M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Inu ndinu Mulungu wanga amene ndimakukhulupirirani, ndimathawira kwa inu. Lero lolemba pa 7 July, salimo yathu, salimo namba 91, ikutionetsa kuti Mulungu ndikothawira kwathu, Mulungu ndi kumene tingabisale m'mapiko ake. Mmawa athu oyamba tsiku la lero timva maloto a Yakobo, ndipo mmawa mu Uthenga Wabwino timva Ambuye Chauta akuperekanso moyo kwa mwana wa Yairo. Ndi chani chafa mwa inu chimene mukufuna Ambuye achibwezeretsenso? Ndikulandireni tu pano pa Tiyankhule na Ambuye, ndipo tiyeni tisinkhe limodzi. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Genesis mutu 28 ndi 10 mpaka 22. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Teresa Phonias kuchokera ku Namiyango Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu a Mthenga Woyera akuchokera mu Uthenga wa Mateyo Woyera mutu 9 ndi 18 mpaka 26. Amene akutiwerengera mawu a Mthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul na Tenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Yakobo adanyamuka ulendo kuchoka ku Beeriseba kupita ku Harani. Atafika pamalo pena, adayima pamenepo chifukwa dzuwa linali litalowa. Adagona pompo atatsamira mwala. Ndipo adalota akuona makwerero ochoka pansi mpaka kukafika kumwamba. Angelo a Mulungu ankatsika ndi kumakwera pa makwererowo. Chauta adayimirira pambali pake namuwuza kuti, "Ine ndine Chauta, Mulungu wa Abrahamu ndi wa Isaki. Dziko ukugona poli ndidzakupasa iwe pamodzi ndi zidzukulu zako. Zidzukulu zakozo zidzachuluka ngati fumbi pa dziko lapansi. Zidzabalalikira kumbali zonse, kuzambwe, kuvuma, kumpoto ndi kumwera. Ndipo mitundu yonse ya pa dziko lapansi idzadalitsidwa kudzera mwa iwe ndi zidzukulu zako. Ndili nawe, ndidzakuchinjiriza kulikonse kumene udzapite, ndipo ndidzakubwezanso ku dziko lino. Sindidzakusiya mpaka nditachita zonse ndakuwuzazi." Yakobo atadzuka adati, "Ndithudi Chauta ali pano, ndipo ine sindimadziwa." Tsono adachita mantha, nanena kuti, "Malo ano ndi opsa. Zoonadi pano pa nyumba ya Mulungu, ndiponso khomo la kumwamba." Yakobeyo adadzuka mmawa kwambiri, natenga mwala uja adawusamirawu, nawuyimiritsa kuti ukhale mwala wachikumbutso. Tsono adawuthira mafuta mwalawo, ndipo malowo adawatchula Betere. Poyamba mudziwo unkatchedwa Luzi. Pomwepo Yakobo adalumbira kwa Mulungu adati, "Mukakhala nane ndi kundichinjiriza pa ulendo wangawu, ndipo mukandipasa chakudya ndi zovala, ndi kundibwezera bwino kwathu kwa Atate anga, mudzakhala Mulungu wanga. Mwala wachikumbutso ndawuyimiritsawu udzakhala nyumba yanu, ndipo ine ndidzakupasani gawo la 10 la zonse zimene mudzandipatse." Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mu Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyo Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye.
mutu wa 9 ndi 18 kulekeza 26. Pa nthawi imene Yesu ankanena zimenezi, munthu wina wamkulu adadzayimirira nati, mwana wanga wamkazi wamwalira tsopano apa, chonde bwerani mudzasanjike manja kuti akhale ndi moyo. Pamenepo Yesu adanyamuka namutsatira pamodzi ndi ophunzira ake. Tsono panali mayi wina amene adakhala akuvutika ndi matenda a nsambo kwa zaka 12. Iyeyo adafika kumbuyo kwa Yesu nakhudza mphonje ya chovala chake. Mu mtima mwake ankangoganiza kuti ndikangokhudza ngakhale chovala chake chokhacho ndichira. Pamenepo Yesu adachewuka naona mayiyo ndipo adati, limba mtima mayi, chikhulupiriro chako chakuchiritsa. Nthawi yomweyo mayi uja adachiradi. Pamene Yesu adakafika ku nyumba kwa wamkulu uja, adaona anthu oyimba zitoliro ndiponso anthu ambiri obuma. Tsono iye adawuza kuti, tulukani, mtsikanayo sadamwalire ayi, ali mtulo chabe. Pamenepo anthu adayamba kumseka monyodola. Koma onsewo atatulutsidwa, Yesu adalowa nagwira mtsikanayo pa dzanja, iye nkuuka. Mbiri imeneyi idawanda ku dera lonsero. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Tosefe moyo uno tidakhalapo muija pa Chingereza amati in a desperate situation. Kukhala ndi china chake chimene tikufunitsitsa chitachitika chitatheka. Wapita kuma interviews nkupeza kuti akunena kuti apapa tikungofunapo anthu 15. Nde mwina mulipanja, mwina mulipo anthu 40. Umakhala desperate kuti Ambuye ndikhale among the 15. Umapeza asankha basi nkunena kuti tilekezerapo. Polekeza nkukhala pa iwe nkunena kuti sakanangofika. You are so desperate. Mwana amene akukonzekera kuti apite ku university, alibe wina aliyense omuthandiza, makolo wake achita ngozi onse. He is so desperate kuti Ambuye bwanji mukanangolola ndimalize school. Zitsanzo ndi zambirimbiri. Ukudwala ukufuna utachiritsidwa. China chake ka milandu ku court ufuna anthu akunamizira, koma mmene zinthu zikuyendera ukuona kuti ngati china chake sichichitika, ukalowa ndithu ku court, ukalowa ndithu ku jere. You are so desperate kuti china chake chichitike mmoyo. Izi ndi zimene tikuziona mawu onse awiri. Mawu yamba tikuva nkhani ya Jacob. He is so desperate to be at peace, kubwerera kwawo. Wakhala almost 20 years kwa Labani kuja, kutali kwambiri. Adaba madalitso ambale wake Esau. Nde adathawira kumene kuja. Koma analibe mtendere. He is desperate kuti ndikapepese Esau akandimvetse ndibwerere kwathu. Muthenga wabwino tikupeza so anthu awiri amene ali desperate. Akungotiuza kuti munthu wamkulu, koma timadziwa kuti ndi Jairus, amene akuti mwana wake wadwala wamkazi 12 years. Ndipo akuti wamwalira, akukampempha Yesu, kandithandizeni, kansanjikeni manja. Yesu akunena kuti chabwino. Koma mkatikati mwa ndime, Yesu akumananso ndi mayi wina amene wadwalanso zaka 12, matenda ansambo. Desperado, ena mwina mudonerapo filimu imeneyo. Kuti anthu akufuna china chake chitachitika. Nde chimene akuti yankhula Mulungu, polingalira ma experiences amenewa, polingalira nyengo zimene tosefe timakhalamo, timafuna china chake chitachitika. Mulungu afuna atikumbutse zinthu zitatu zofunikira. Choyambirira, pamene tili so desperate ngati Jairus, kapena ngati mayi uja, kapena ngati Jacob amene akufuna mtendere utakhazikika mwa iye. Choyambirira Mulungu afuna atiuze kuti He is present everywhere. God is present everywhere. Jacob akuti pamene anali kubwerera, atatsogoza akazi ake, chuma chake, wapezeka kuti watsala yekha, ndipo kenaka kugona. Ndati atagona muja adatenga chotsamira, kenaka mwala nkutsamirapo. Ndi akuti adalota makwerero, atagunda pamene anatsamira paja, kukagunda kumwamba kwenikweni. Nde mjero wa Ambuye anamuyankhula zinthu zambiri monga tamvera m'mawu oyamba. Koma kumapeto kwa zonse, Jacob atadzidzimuka, nkuona kuti kani, ndakuzindikira to
pamalo pano pali mulungu ndi chauta akundiyankhula. Sanakumane naye mulungu mkachisi ayi. Sothu ngati mzimayi amene tamva muthenga wabwino sikuti Ambuye Yesu akumana naye kuti basa anali ku a special worshiping center kapena Jairus anakumana naye Ambuye mkachisi ayi. Yesu amangodziyendera munsewu pamene anakumana ndi Jairus ndi mzimayi uja. God is everywhere. Ambiri timaganiza kuti mapemphero athu amveke ndipo khapo pamene tilowa mchechi. Kulowa mchechi ndikofunika. Kukakwera phiri ndikofunikira. Koma our everyday life ikuyenera kuti ikhale life saturated with the presence of the Holy Spirit. Ambiri timasankha kuti mulungu kuntchito kulibe. Mulungu ndi pano tipange kaye zotasa zosimbwa. God should be everywhere. Chifukwa zimadabwitsa anthu ena adamadabota kumowa ayika nyimbo ya mulungu. God is everywhere. You are dancing, God should be there. You are playing football, God should be there. You are speaking a politician. Chifukwa zimadabwitsa kuti mukapeza olemekezeka athu akabwera ku chechi so humble. Mukamaya yankhula akuchitogwira pa mtima pa kutsitsira bwinobwino modzichepetsa. Ati ifo itafika mchechi. Akapita pa podium sikutukwana kwake. Mawa akala ndiro Eucharistia manja ali chonchi. Olemekezeka atagwetsera khosi. Ayi. Remember, God is everywhere. So choyambirira chimene akutionetsa kuti tikakhala desperate kapena tikamaukhala moyo uno. Remember, God is everywhere. Chachiwiri afuna atuonetse kuti mulungu amene amapezeka pali ponseyo amadzulula mwanjira zimene sitingathe kumvetsa. God reveals himself in an unexpected manner. Munjira zoti sitimayembekeza kuti mulungu atha kudziulula. Jairus zinali mphamvu, nzeru zitamuthera. He was desperate, monga ndanenera. Jacob anali kuopa. Amaopa zinthu ziwiri. Poyamba adaba madalitso ambale wake Esau. Ndi amaganiza kuti ndikafika bwanji. Komanso pochoka kumene anali wachita kuthawa. Kwa Labani kuja wathawa ndi chuma, wathawa ndi katundu. Mukawerenga Genesis 31 akumutchula kuti Jacob wakuba. So mbali naye akuthawa Labani, mbali naye akuopa Esau. Jacob akuthawa. The woman is in suffering. Munyengo ngati zimenezo wina aliyense paekha mulungu akudziulula. Mulungu amadzulula munyengo zimene ife sitikutha kuyembekeza. Munthu umatha ukungodziyendera nzeru zitakuthera, munthu utasiya kudosa. Omango uva ena kuti amwene takamwera nkoni Fanta 20,000. Iwo samvetsa nkumakana nkulandira komwe kuti koma sakungondiyesa. Ameneyo ndi mulungu wathu. Ndi mulungu jamonga ena anenera amatipangitsa kuti tifunse kuti zatheka bwanji. Amayi Maria ndajada afunsa kuti zidzatheka bwanji sindimadziwa mwamuna. Our God amatipangitsa kuti tifunse kuti zatheka bwanji. There are some of you, there are some of us amene mwagiva ma situations anu. Mwagiva kuti matenda anu simudzachira. Mwagiva kuti mwana wanu sadzatheka. Mwagiva kuti amuna anu sadzapempheranso. Mwagiva kuti inuyo simudzakhalanso ndi mphatso ya mwana. Mwagiva kuti inuyo mwina unsembe ukukanikani. Mwagiva kuti mwina inuyo sister ukukanikani. Mwagiva kuti mwina simudzapeza ntchito. God is saying amadzulula mwanjira zimene ife sitikuyembekeza. Zimenezi ndi zimene mawa tsiku la lero akutionetsa. Ndipo chotsirizira chimene mulungu afuna atiyankhule mkatikati mumumva Jacob. Mulungu wamuonetsa zonse, wampanga promise, ndiye akupanga commitment. Akuti komatu pa ulendo umenewu obwerera kwa Esau, mukakhala nane, mukanditeteza, mukandipatsa zovala, mukandiyendetsa bwino, mukandichirikiza, mudzakhala mulungu wanga. Jacob, mulungu wakuteteza konseku ndipo wakupanga kale promise. You are setting conditions. Amene otu ndi ambiri mwa ife. Amene mulungu timampangira set ma conditions. Zakuti zikatheka Ambuye ndidzakhala munthu otere. Zakuti zikatheka ndidzatere. Ayi. Afuna ationetse chikhulupiriro chathu ndi manena mobwereza. Chizikhala cha anyamata aja, Shadrach, Meshach, komanso Abednego. Mukawerenga buku la Daniel chapter 3 ndime ya 14 kulekeza 18 amanena kuti ngakhale mulungu yadada asatipulumutse inu amfumu sitingathe kukupembedzani sitikakupembedzani. Even if our God is not able to help us, we shall never worship idols. Ambiri chikhulupiriro chathu ndi chama condition. Chikondi chathu ndi chama condition. Moyo wathu ndi wama condition.
Ambuye tithandizeni tsiku la lero kuti tipange commitment, tikupangeni declare, tikukondeni mu nyengo zonse zabwino ndi zimene tikuona ngati mitanda, koma choposaposa tizindikire mmoyo mwathu kuti inu mumapezeka pena paliponse. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.